Assalamualaikum Ustaz, apa hukumnya kita sengaja menyakiti hati jiran tetangga? Bagaimana untuk kita menjaga silaturahim tanpa ada pergaduhan? Maka dalam Islam diajarkan, ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, ada nanti orang pada hari kiamat datang membawa salat yang banyak, wasiyamin puasa sunatnya banyak, wa zakatin sedekahnya banyak, wa hajjin hajinya banyak, tapi ternyata amalnya banyak, tak boleh menolong dia masuk ke dalam surga. Apa sebab? Qad satama hadza, karena lidahnya sudah mencaci maki, sumpah serapah. Wa qazafa hadza, menuduh orang dengan cara yang zalim, tak ada bukti-bukti nyata. Wa daraba hadza, tangannya sudah menempeleng memukul si fulan. Wa akala mala hadza, memakan harta si fulan. Maka jangan malu minta maaf. Selama saya menyampaikan tazkirah 1 jam 60 menit ini, banyak cakap saya menyinggung perasaan tak berkenan di hati tuan dan puan. Sudikah muslimin muslimat di masjid ini memaafkan Abdul Somad? Dah selesai. Daripada kita cari di akhirat, belum tentu kita berjumpa. Maka datang yang menyakiti jiran tetangga, datang meminta maaf, maka insya Allah walaupun kita datang assalamualaikum, tak dia jawab, maka itu tidak lagi tanggung jawab kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila terkait dengan hutang piutang, bayar. Bila terkait dengan sempadan tanah, betulkan. Assalamualaikum jiran saya. Waalaikumsalam. Saya nak minta maaf nih. Minta maaf apa? Dulu sempadan tanah nih saya alih. Berapa lama? Dah 20 tahun. Qaidah Shibrin. Sejengkal saja sempadan tanah kau alih, maka engkau akan tuwiqa, dililit lehermu 7 aradin, 7 lapis tanah. Oleh sebab itu jangan sangka hidup ini sementara saja, lepas itu kita akan mati diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dunia ini hanya tempat singgah sekejap mata. Apa panduan mendidik anak zaman sekarang dalam dunia yang makin mencawar? Pertama, tanamkan dalam dia iman. Suruh dia banyak-banyak baca ayat kursi dengan maknanya. Aku ayahmu, aku bundamu, boleh jadi kami lupa, lalai, mengantuk, tidur, tapi engkau akan diawasi oleh dia. Siapa dia? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Al ilmu yahrusuka wal malu anta tahrusuhu. Begitu kata Sayyidina Ali. Jangan engkau tinggalkan harta pada anakmu, sebab anakmu akan menghabiskan harta, tapi kau tinggalkan ilmu, maka ilmu yang akan menjaga dia. Tapi harta warisan kita bagi untuk bekal hidup, boleh, baik. La anta da'a warathataka aghniya, kau biarkan anak-anakmu dalam keadaan mampu, kaya, baik, ekonomi, finance dia baik, elok. Min anta da'ahum alatan, daripada kau tinggalkan mereka alatan, meminta-minta, yatakaffafuna 'alan nas. Tapi ingat, bekal yang paling baik adalah wa tazawwadu, tinggalkanlah bekal. Wa khairuz zadid taqwa, sebaik-baik bekal adalah takwa, takut kepada Allah. Masukkan anak ke sekolah tahfiz Al-Quran. Budak-budak yang dalam kepalanya ada Quran 1 juzuk, 5 juzuk, 10 juzuk, maka insya Allah subjek-subjek lain akan mudah ke kepala dia. Berapa banyak budak-budak yang hafiz Quran, tiada belajar biologi, fisika, tapi selepas dia hafaz Quran, dia belajar ini sebulan 2 bulan. Kenapa? Karena Allah berjanji dalam Al-Quran, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Quran ini kami turunkan sebagai penawar isi kepala dia. Wa idza quri'al Qur'an, kalau Quran dibacakan fastami'u, dengar baik-baik, wa ansitu la'allakum turhamun. Sedangkan mendengar bacaan Quran turun rahmat, apalagi Quran itu betul yang ada dalam kepala dia. Jangan takut anak penghafaz Quran, lepas itu dia akan tidak tahu pada subjek yang lain. Justru dengan menghafaz Quran itulah akan memudahkan dia untuk menguasai subjek-subjek yang lain. Imam Syafi'i hafaz Al-Quran, ulama-ulama dulu menghafaz Al-Quran. Apa hukumnya orang sering berbuat dosa tapi menyalahkan takdir? Dia minum khamar, selepas minum khamar ditangkap polis, dibawa kepada Khalifah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab bertanya, kenapa kamu minum khamar? Aku minum khamar kerana takdir. Kata Umar bin Khattab, bagi dia hukum sebat, bonus tambahan. Pertama, dia berdosa sebab minum khamar. Yang kedua, dia berdosa sebab bicara takdir tanpa ilmu. Dalam hidup ini ada masanya kita tak boleh memilih, ada masanya kita boleh memilih. Al-insan bainal musayyar wal mukhayyar, manusia antara memilih dan dipilihkan.
Saya menjadi orang Melayu, datang dari Pulau Sumatera, datang dari Riau. Boleh memilih atau tak boleh? Saya ulang sekali lagi. Saya menjadi orang Melayu dari Pulau Sumatera, dari Riau. Itu dulu saya memilih atau tak milih? Tak milih. Tak ada malaikat datang, Abdul Somad, kau nak jadi Melayu mana? Tak ada. Itu tak boleh milih. Itu takdir. Kita tak boleh memilih menjadi lelaki atau perempuan. Tak boleh memilih. Sekarang banyak lelaki perempuan, dia kata, awak ni lelaki ke perempuan? Saya sebenarnya perempuan, masuk dalam tubuh lelaki. Mana boleh? Ini takdir Allah Subhanahu wa taala. Menjadi orang mana takdir Allah. Tapi pada saat saya saat ini memilih, apakah saya tazkirah ini duduk atau tegak berdiri? Apakah saya minum melalui botol atau dalam gelas? Itu memilih. Allah bagi saya telinga, Allah bagi saya mata, Allah bagi saya akal, Allah bagi saya hati, maka saya memilih minum air zam-zam atau minum khamar. Saya sudah tahu bahwa khamar itu haram. Saya tahu dari medikal pun melarang, mudaratnya besar, Allah memurkai, diancam dengan ancaman syaitan. Lalu kemudian dengan penuh kesedaran saya pilih khamar, kemudian saya minum. Manakala hakim bertanya, mengapa engkau minum khamar? Allah mentakdirkan saya. Maka ini bukanlah sifat orang beriman. Maka dalam Islam, baca baik-baik kitab Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti, Al-Insan Bainal Musayyar wal Mukhayyar. Manusia ada mana kalanya dia tak boleh memilih, dan ada kalanya dia boleh memilih antara baik dan buruk. Wa nafsin wa ma sawwaha, demi manusia, jiwa manusia dan penciptaannya. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah berikan jalan fujur, Allah berikan jalan takwa. Qad aflaha man zakkaha, beruntung orang yang membersihkan dirinya, dia pilih jalan yang baik. Wa qad khaba man dassaha, rugilah orang yang mengotori dirinya. Mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik dan hidayah. Apa makna taufik? Taufik sejalan jalan kita dengan jalan Allah. Hidayah, kita boleh membezakan mana kiri, mana kanan. Kiri tak baik, kanan baik. Kata Allah, yang kanan baik, kiri tak baik. Sejalan jalan saya dengan jalan Allah, disebut dengan taufik. Banyak orang sekarang, semoga kita mendapatkan taufik dan hidayah. Bila anak dia bertanya, ayah, apa taufik dan hidayah? Ustaz tanya-tanya, dari dulu memang dah begitu. Manakala sejalan jalan kita dengan jalan Allah, maknanya kita mendapatkan taufik. Manakala kita tak sejalan dengan jalan yang diperintahkan Allah, segera balik ke pangkal jalan, tubu ilallah, baliklah ke pangkal jalan, taubatan nasuha. Apa hukumnya orang minjam uang? Elok. Mencuri yang tak boleh. Menunaikan haji walaupun menanggung hutang yang banyak. Walillahi 'alan nasi hajjul bait. Allah mewajibkan haji, tak sama dengan puasa, tak sama dengan salat, tak sama dengan zakat. Di ujungnya ada ikatan qaid. Apa ikatan kaitnya? Man istata'a ilaihi sabila, siapa yang mampu. Haji wajib, membayar hutang wajib. Apa beda wajib haji dengan wajib bayar hutang? Wajib membayar hutang alal faur, segera. Bila dah jatuh tempo tanggal, tarikh, bayar. Sedangkan haji, maka bila dia mampu, maka bayar hutang. Umrah sunat, maka umrah satu package dengan haji. Sebab bila dia buat haji tamattu, dia buat umrah dulu, baru dia buat haji. Bila dia pakai ifrad, dia buat qiran, ada 3 cara. Tapi orang yang berkali-kali pergi umrah, sudah pernah sekali umrah wajib, lepas itu dia tak tahu pergi umrah, dia tak tahu pergi umrah, hutang tak dia bayar. Oh, dia tak faham ada fiqhul aulawiyat. Mana yang amat sangat penting, mana yang sangat penting, mana yang penting, mana yang kurang penting, mana yang tak penting. Maka kedudukan yang paling penting, ada yang fardu, ada yang wajib, ada yang sunat muakkad, ada yang sunat, ada yang mubah. Oleh sebab itu kita mesti berilmu. La ilaha illallah, tapi tengok pangkal ayatnya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Berilmu dulu, baru la ilaha illallah. Apa pandangan Ustadz mengenai amalan berhutang? Zaman sekarang hutangnya keliling.
Sekarang ini memang zaman kita ini zaman hutang, semua hutang. Rumah hutang, kereta hutang. Satu-satunya yang cash bini dia sih. Andai mufti membolehkan bini hutang, mungkin dia aku terima dengan mahal 1.000 ringgit hutang gitu. Oleh sebab itu maka ayat yang paling panjang dalam Quran bukan ayat tentang haji, bukan ayat tentang puasa, bukan ayat tentang sembahyang. Al-Baqarah 282. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, kalau kamu ada hutang piutang saya dibayar sampai masa tarikh tertentu, faktuhu, tulislah. Wal yaktub bainakum katibun bil adli, hendaklah yang menulis itu seorang penulis yang adil. Wastashhidu syahidaini min rijalikum, hendaklah bersaksi 2 orang lelaki. Illam yakuna rajulaini, kalau tidak ada 2 orang laki-laki, farajulun, 1 orang laki-laki, wa imra'atani, 2 orang perempuan. Antadilla ihdahuma, kalau yang satu lupa, fatudzakkira ihdahuma al-ukhra, yang lain mengingatkan. Kenapa sampai sedetail itu ayat ini? Karena memang masalah hutang piutang ini banyak orang lupa. Kalau udah kena hutang lupa. Yang lain ingat, makan ingat, tidur ingat, hutang lupa. Oleh sebab itu maka hutang piutang ini amat sangat kita mesti kena berhati-hati. Orang yang mati syahid 4, tidak akan merasakan sakratul maut, tidak akan merasakan azab kubur, tidak akan merasakan hisab, terus masuk ke dalam surga ilat dain, kecuali yang dililit utang. Berapa banyak orang yang mati syahid diucapkan selamat engkau wahai syahid, kata Nabi tidak, sebab dia ada hutang. Oleh sebab itu yang ada hutang-hutang bayarlah, tapi tetap tengok juga tempoh waktu dia bila. Saya akan bayar hutang saya pada 02.02.2020 semalam, itu 1 hari, mati hari ini, menggantung roh antara langit dan bumi, tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu maka bayarlah hutang. Itulah tausiah kita. Masih ada waktu, bila waktu habis bagi tahu. Apa hukumnya bermakrifat, berhakikat tanpa bersyariat? As-syari'atu bila haqiqatin batilah, wal haqiqatu bila syari'atin atilah. Orang yang bersyariat tanpa hakikat batal, orang yang mengaku berhakikat tanpa bersyariat sia-sia. Oleh sebab itu tidak ada Nabi pernah berkata syariat hakikat saja. Hakikat hanya pejam mata, tak ada gerak. Awak kenapa tak sembahyang? Aku dah sampai sembahyang hakikat ni. Hakikat sembahyang tu kan ingat, aqimis salata li dzikri, dirikan salat dengan mengingat aku, maka cukup dengan ingat. Oh macam. Awak kenapa tak puasa? Nah, itu puasa orang syariat, saya puasa hakikat ni. Kenapa awak tak pergi haji ke Makkah? Itu yang pusing-pusing di Ka'bah sawab sa'i itu orang syariat. Saya ni hakikatnya. Nanti bila makan, yang kasih dia makan. Awak tak makan? Saya nak syariat. Kalau memang betul semua hakikat, tak usahlah makan. Kenapa pada saat ini dia pilih syariat? Syariat ni cara, jalan. Maka dalam Islam tidak pernah Nabi meninggalkan syariat salat. Nabi disiram dengan air 5 ger kirbah. Kirbah itu kulit kambing yang dijahit diisi air. Manakala Nabi sakit, pengsan, disiram air, terjaga Nabi. Manakala Nabi terjaga, apa yang dia minta? Salat. Terjaga Nabi, buka mata dia minta salat. Maka dipapah, digendong, kaki dia terjuntai di bawah. Fadl bin Abbas, Abdullah bin Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali membawa dia salat. Nabi yang Sayyidul Anbiya wal Mursalin tak meninggalkan salat. Hari ini ada orang mengaku sampai ke makam ma'rifat, hakikat tak lagi salat. Tahu tak salat? Salat syariat hanya Ustaz Abdul Somad yang makamnya makam syariat. Aku ini dah sampai ke makam hakikat, menyatu dengan Allah. Oh, pada zaman dulu maka mufti mengeluarkan fatwa bahwa ini sudah mengeluarkan dia daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidahnya Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, dengan tetap menghormati Hanafi, Maliki dan Hambali. Dan kalaupun dia bertasawuf, tasawufnya bukan tasawuf falsafi, tapi tasawufnya sunni, berpegang kepada Junaid al-Baghdadi, Abu Hamid al-Ghazali, Abul Hasan al-Shazili,
Bahauddin Naqsyabandi, mereka yang melaksanakan syariat. Idza ra'aitar rajul, kalau kau melihat ada orang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma, berjalan di atas air. Kalau nanti kau pandang, kau tengok, kau lihat ada orang terbang di atas awan, berjalan di atas air, la taqtar, jangan tertipu, jangan terpukau. 1000 kali dia mengatakan dia ahli ma'rifat, pandanglah bagaimana dia melaksanakan syariat. Maka mengaji. Saya kalau ada orang ingin mengambil baiat tarekat, ingin berzikir ikut kajian, saya tanya siapa mursyidnya. Kalau mursyidnya Ahlussunnah wal Jamaah sesuai dengan tasawuf Abu Hamid Al-Ghazali, kitab Ihya Ulumuddin, membaca kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah, Al-Luma' Imam At-Tusi, beramal dengan sunnah Rasulullah SAW, ikut. Tapi kalau tidak, walaupun jubahnya 4 lapis, karena ilmu bukan dinilai daripada jubah. Kalaulah ilmu dinilai daripada jubah, maka orang demam lebih tebal lagi jubah. Yang kita lihat adalah bagaimana dia mengamalkan akidah Ahlussunnah dan amalan-amalan yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adalah apakah ada fatwa bercanggah dengan Quran hadis boleh diberi bagaimana, adakah fatwa yang bercanggah dengan Al-Quran Sunnah boleh diberitahu? Taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu 2 perkara sahaja. Hadis riwayat Muwatta Malik, disebutkan juga oleh Imam dalam kitab Al-Mustadrak Al-Hakim. Kutinggalkan pada kamu 2 perkara, in tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang 2 ini, lan tadhillu abada, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitab Allah Al-Quran wa sunnati, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahih Muslim dikatakan Al-Quran wa itrati ahli baiti, ahli baitku, para habaib. Kenapa disebut ahli bait? Kerana mereka yang berpegang teguh. Alhamdulillah banyak para habaib kita. Di antaranya esok kita akan bersama dengan Habib Ali Zainal Abidin, belajar daripada Hadramaut Tarib Darul Mustafa Habib Umar bin Hafiz. Kenapa para habaib ini disebut dalam hadis Sahih Muslim? Apa kata Imam Nawawi? Litamassukihim bisunnah, kerana mereka berpegang teguh dengan sunnah. Kalau kita tak tahu Quran, tak tahu sunnah, kemana kita bertanya? Fas'alu ahla dzikri, tanyalah kepada orang yang berilmu. In kuntum la ta'lamun, kalau kamu tak tahu. Alhamdulillah di Malaysia merata-rata banyak para alim ulama. Ada Jamiah Islamiyah Alamiyah UIA, Islamic International University, ada banyak sekali daripada alumni Al-Azhar, daripada Jordan, daripada Suriah, banyak sekali para alim-alim ulama kita. Matta'anallah bituli umurihim, mudah-mudahan Allah panjangkan umur mereka dan kita dapat berkah usia mereka. Siapakah Habib Umar bin Hafiz? Habib artinya cinta, hub, cinta. Habib orang yang dicinta. Nabi Muhammad SAW punya anak bernama Sayyidatuna Fatimah. Fatimah punya anak lelaki bernama Sayyidina Al-Husain. Husain punya anak lelaki bernama Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin. Zainal Abidin punya anak lelaki bernama Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir punya anak lelaki bernama Ja'far Sadiq. Ja'far Sadiq punya anak lelaki bernama Musa Al-Kazim. Ja'far Sadiq ada anak lelaki bernama Ali Al-Uraidi. Ali Al-Uraidi punya anak-anak keturunan bernama Muhammad bin Isa. Kerana dia yang pindah dari Baghdad ke Yaman, orang yang pindah itu disebut Al-Muhajir, orang pindah. Maka disebut dia dengan Muhammad Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Dari Al-Muhajir inilah lahir cucu cicit keturunan As-Saqqaf, Al-Haddad, Al-Jifri, Al-Attas, Barakbah, bin Syihab, ini semua. Maka kita kenal ada besar Profesor Sayyid Naqib Al-Attas, di ujung nama Al-Attas, itu termasuk daripada As-Syihab atau As-Saq, tapi biasa ditulis As-Sagaf, itu sebenarnya As-Saqqaf. Ini semua adalah daripada Hadramaut Tarib. Mereka datang kemari mengislamkan negeri-negeri Melayu. Mereka menjadi ulama, bahkan menikah dengan kerabat, kemudian sebagian mereka menjadi sultan di beberapa kawasan daerah. Maka mereka ini adalah keturunan zuriat Rasulullah SAW. Dan hari ini di antara yang masyhur di antara mereka adalah Al-Habib Umar bin Hafiz, pengasas Darul Mustafa Hadramaut Tarib. Murid-murid mereka inilah yang datang. Di antara murid mereka yang sampai kemari adalah Al-Habib Ali Zainal Abidin.
banyaklah ikut tazkirah-tazkirah, ambil manfaat dari para habaib-habaib ahlu sunnah wal jamaah. Apa sufi itu? Sekarang ini banyak juga orang mengaku sufi. Saya ini sufi. Kenapa awak tak sembahyang? Suka film. Suf diambil dari bahasa Arab suf. Suf artinya bulu kambing. Sebab dulu mereka tak nak memakai kain yang terbuat daripada cotton. Abdul Samad memakai daripada cotton. Orang Arab menyebut cotton, orang putih menyebut cotton. Cotton artinya kapas. Bila kita pakai kapas, kita berpeluh, kita hangat, kita selesa. Sebab apa? Sebab kapas menghisap keringat, peluh. Maka kita pakai cotton. Tapi mereka tak nak pakai cotton. Mereka guna suf. Bila dipakai bulu kambing ini jadi pakaian, maka semakin hangat, semakin panas, semakin gatal. Mereka tak ingin hidup selesa di dunia. Sebab mereka, makanya ada di antara mereka yang tak memakai selipar, tak memakai kasut. Namanya Bishri Al-Hafi. Al-Hafi artinya orang yang tak memakai kasut. Sebab bila dia pakai, dia merasakan nikmat, dia lupa kepada Allah SWT. Dia pakai baju, dia pakai selesa. Jadi bila ada hari ini orang berkata, aku sufi, sebenarnya itu hanya simbol saja. Makna sufi adalah tazkiyatun nafs, pensucian hati. Siapa itu sufi? Man safa qalbuhu lillah, orang yang mensucikan hati. Maka prosesnya ada 3. Yang pertama, takhalli, kosongkan hati. Kosongkan hati daripada riya, kosongkan hati daripada syirik, kosongkan hati daripada takbur, kosongkan. Setelah hati kosong, barulah diisi dengan tahalli. Tahalli artinya diisi dengan zikir, diisi dengan ridha, diisi dengan qanaah, diisi dengan tawadhu. Selepas tahalli, barulah dia tajalli. Tajalli bukan lagi usaha kita, tapi hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati itu seperti cawan. Hati ini seperti cawan. Cawan tidak boleh diisi air Zam-Zam. Sebab bila cawan diisi dengan air Zam-Zam, dia akan bercampur, hilang khasiat dia. Maka hati yang kotor tak boleh diisi, maka dikosongkan dulu. Maka cawan ini kalau kita nak tuang air Zam-Zam, kosongkan dulu. Bagaimana cara mengosongkannya? Kita kosongkan. Kosonglah dia. Selepas dia kosong daripada takbur, daripada syirik, daripada hasad, daripada busuk hati, itu yang dibahaskan dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, itu yang dibahaskan dalam kitab Al-Qulub Abu Talib Al-Makki, itu yang dibahaskan dalam kitab Ihya Ulumuddin, mensucikan hati. Setelah hati suci bersih, barulah tahalli, dituangkan air Zam-Zam. Tak pula ada air Zam-Zam. Selepas berisi air Zam-Zam, barulah tajalli, diminumlah air Zam-Zam. Selepas diminum air Zam-Zam, barulah kita merasakan. Rasa itu bahasa Arabnya dzauq. Maka ilmu ini disebut dengan ilmu dzauq. Lam ya'rif man lam yadhuq. Orang yang tak pernah merasakannya, maka dia tak boleh menceritakannya. Maka banyak orang selepas itu dia merasakan itu hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya kita sucikan saja hati, perintah Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang yang mensucikan hati. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang suci hatinya, insyaallah. Mari kita sama berdoa, mudah-mudahan Allah mensucikan kita zahir dan batin. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma tahhir qulubana, sucikan hati kami, minal hasadi, dari penyakit hasad dan dengki, minal kibriyai wal azamati, menjaga merasa diri ini lebih besar daripada orang lain. Allahumma dzakirna minhu ma nasina, ingatkan kami dari segala kami yang lupa, khilaf dan salah ya Allah. Allahumma a'inna, tolong kami ala zikrika, supaya hati kami ini sentiasa berzikir mengingatmu, wa syukrika, bersyukur kepadamu, wa husni ibadatik, beribadah dengan ibadah yang baik ya Allah. Allahumma ja'alna ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula, satukan kami dengan Nabi Muhammad SAW dalam surga Jannatul Firdaus. Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dengan iman, wa amitsna bil iman, matikan kami dengan iman, wahsyurna yaumal qiyamati ma'al iman, bangkitkan kami nanti di padang mahsyar membawa iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman, masukkan kami dalam surga Jannatul Firdaus membawa iman. Allahumma tsabbitna 'alal imani wal islam, kokohkan kami
di zaman yang banyak cabaran ini dalam kekuatan iman dan Islam. Allahumma ansuril Islam wal muslimin, tolonglah agama Islam dan kaum muslimin. Waqdhuril kafarata wal musyrikin, wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Allahumma ansurna 'alal qawmil kafirin, wansurna 'alal qawmil munafiqin, wansurna 'alal qawmil fasiqin. Allahumma ja'al abna'ana wa banatina minas salihin was salihat. Jadikan anak cucu keturunan kami anak-anak yang saleh dan salihah. Minal mujahidina fi sabilik bi amwalihim wa anfusihim. Mereka akan menolong agamamu dengan harta dan nyawa mereka, ya Allah. Allahumma ja'alna minal mutahabbina bi jalalik. Jadikan kami berkasih sayang kerana Engkau. Adhillana tahta dhilli arsyika. Berikan kami naungan di bawah singgasana arasmu nanti di padang mahsyar. Yauma la dhilla illa dhilluk. Hari itu tak ada naungan kecuali Engkau. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina. Jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami sampai, yang terakhir keluar dari mulut kami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.